をご利用くださいましてありがとうございます。この列車はワンマン博多駅です。途中フローマルには停車いたしませんので、お乗り間違いのないようにご注意ください。次は勝野です。車内はトイレも含め全て禁煙です。車内には各車両に優先席を設けております。ご高齢のお客様や体の不自由なお客様、妊娠中のお客様、ヘルプマークを着用されたお客様などには座席をお譲りくださいますようご協力をお願いいたします。スマートフォンやアンプリファンなどに内蔵されているモバイルバッテリーが発火する事象が増えています。落としたり高温となる場所に置いたりしないようご注意ください。万が一発火や密輸を見かけた場合は速やかに近くの係員までお知らせください。 Thank you for riding with JR Kyushu. This train is bound for Hakata. The next station is Katsuno. お
doors on right side will open.ご乗車ありがとうございます。この列車はワンマン博多駅です。次は生津田です。This train is bound for Hakata. The next station is Namatsuta.ドアが閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。
bound for Hakata. The next station is Shimimitsuka.ご利用くださいましてありがとうございます。まもなく新大塚です。ご当地線香川ご当地方面はお乗り換えです。開くドアと足元にご注意ください。一部段差が大きいところがありますので特にご注意ください。 Thank you for riding with JR Kyushu. We will soon be arriving at Shimimitsuka. Please mind the opening door. Please mind the opening door.
This train is bound for Hakata. The next station is 今ただ Chinto. 普通特徴的今はもうすっかり自然の山になるけどご乗車ありがとうございます。まもなくテントです。降り口は左側です。開くドアと足元にご注意ください。 We will soon be arriving at Chinto. The doors on left side will open. This train is bound for Hakata. The next station is Keisen.
元、足元にご注意ください。 We will soon be arriving at Kirisma. Please mind the opening doors.